déwané to. Oh, ané maosang ragané déwané balik. Tunggil besik asal wit to. Kadén bener, melénan bener. Oh, gitu. Cara biu ada biu susu, biu gandang, biu kayu, makejang soroh biu to. Ungas masih gitu, ada kedis, ada siap, ada bébék. Makejang ungas, walau pada melénan geginan. Ganésa dukuh kadén ci soroh to, né. Oh, sing soroh, sing. Profesi to. Jabatan to. Gelar to. Ada bin kebayang, kebayang, ada pasek kebayang, ada jero kebayang. Ini kan melénan tekan. Nggih, nggih. Mirip walaupun, mirip ya walaupun. Ada jam, ada dauh. Yén jam, jam cara internasional jam. Yén dauh cara tahun Saka ada dauh, dauh. Kadén ci patuh dauh jak jam ya. Yén jam, jam 60 menit. Yén dauh 90 menit, dauh betul. Dauh 9 kéto pengumuman. Dauh 9 sing jam 9 sing. Dauh 9 to nyanan peteng né jam 7.30. Jam 19.30 peteng to madan dauh 9. Yén jam 9, bang sing bener. Keliru sing itu. Sing ya bana apa menit. Liun nyama semetoné nganang. Gempar bumi Bali. Inilah pemersatu semeton. Momen ada kénjan muka gel-gel. Kénten salah apa benar to? Kéné tunduk nyamané nu masih digel-gel. Ya salah, soalnya sing bani tidak berani menyalahkan. Ya salah ya, kalau tidak berani kita menyalahkan. Tadi itu ada papat to. Bisa karena tidak tahu. Tidak tahu sing nawang, nak sing nawang, ya kan beliau nak sing nawang. Itu ya, oh. Bet, bet, bet. Nomor dua, tidak mau tahu. Apa ya orang yang mesti tidak mau tahu? Nyaman bapak beliau gitu, tidak mau tahu. Kok dicang kegegel gitu. Itu ya. Dia pura-pura tidak tahu. Oh, tuh. Lu namanya, kalau pura-pura tidak tahu. Dia sok tahu né kéweh. Dia tuh ngajak nak sok tahu, sok tahu, dia nak sok tahu. Sok paling benar secara di video-video agama ya orang paling benar, apa sok paling benar apa dia? Oh, tuh, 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 tuh. Sing ba tawanga 10 to, lima tambah lima 10. Yén sia tambah satu 10. Yén dua tambah kutus 10. Kebenaran itu banyak dari sudut mana, kan itu loh. Dari sini tuh lo bungut, Bos. Nah, pang bener jelas nawang. Yo, pelihara nyama ban yo ulian sing nawang. Satu tidak tahu. Yo nyama mulih to nakon to. Iraga patut menjelaskan. Contohnya yén cara kungkungané, nyawané jo mamomah. Di kungkungané, di kungkungané. Ada kungkungan di Gel-Gel, ada kungkungan di Punduk Dawel. Begitu? Mbok isih kan nyawané, yén bener ngalih madu niki ya. Kono contoh, apa yén ada kungkungan sing misi nyawan, kledu misi ditu, ditu ke bener ngalih madu. Pindah nyawané mai ke Punduk Dawa, kéto umpaman bapa. Dot bener ngalih madu, mai ke Punduk Dawa, kéto. Kungkung kayak gitu, no, kungkung kayak gitu, nah, anu, apa adané to? Cagar budaya sing dadi buk, sing dadi buk. Kalau tidak nunggah mangkin dari juru malu, akan sudah rasa. Lingsir, pinggir sing patut. Lalu tak jadi ayam mangkin. Bener. Yang cagar budaya. Aduh. Tuh, bang pengertian namo mangkin. Bang yang ngerti. Oh, bang sing, bang bener sekan dia nawang. Patut cara pelinggih. Nu kéné, kéné melinggih anu. Ayo, yang pertama, ayo, meluncur ke saksi. Oh, di Padma sana, orang karo kawitan melinggih. Jelas, sih. Oh, namanya. déwadi senaya sarwa wyapi waiswaya padma sala. Pratistiarda nareswarya. Itu adalah linggih Siwa. Maraga Arda Nareswari. Linggih, palinggih. Palinggih tempat duduk. Oh. Tadi ya Pak Gubernur. Patuh cara pules di pon, ke dadi pules. Di pon dadi pules, kuala sing layak. Di balé banjar masih sing ada nak nongol di balé banjar, ke dadi pules. Begitu? Kuala sing layak, tak ada dadi nani. Dadi soroh, oh, sing soroh, sing profesi, jabatan, gelar tuh. Ada beli kebayan, kebayan, ada pasek kebayan, ada jero kebayan. Ini kan belanan tekan. Nggih, nggih. Mirip walaupun mirip, nggih, nggih, walaupun nggih, nggih, nggih. Ada jam, ada dauh. Yén jam, jam cara internasional jam. Yén dauh cara tahun Saka ada dauh, dauh. Bagian ci patuh dauh jak jam ini. Yén jam, jam 60 menit. Yén dauh 90 menit, dauh. Dauh 9 kita pengumuman. Dauh 9 kan jam 9 sing. Dauh 9 itu nyanan petang ini jam 7.30. Jam 19.30 petang itu madan dauh 9. Yén jam 9 usah bang sing bener. Keliru sing itu. Sing ya mana maka melihat. Wénten semeton majaya-jaya iki. Liun nyama semetone nganang. Gempar bumi Bali. Inilah pemersatu semeton. Momen ada kenyan muka gel-gel. Kénkén salah apa benar tuh? Kéné tunggu nyama ané nu masih di gel-gel. Ya salah, kuala sing bani tidak berani menyalahkan. Ya salah ya, kuala tidak berani kita menyalahkan. Tadi itu ada papat tuh. Bisa karena tidak tahu. Tidak tahu sing nawang, sing nawang, ya kan beli sing nawang. Itu tahu. Bet, bet, bet. Nomor dua, tidak mau tahu. Apa ya orang yang mesti tidak mau tahu? Nyaman bapak beliau gitu, tidak mau tahu. Kok dicang kegegel gitu. Itu ya. Dia pura-pura tidak tahu. Oh, tuh. Lu namanya kalau pura-pura tidak tahu. Dia sok tahu nih, dewa. Dia tuh ngajak nak sok tahu, sok tahu, dia nak sok tahu. Sok paling benar secara di video-video agama, ya ora paling benar, sok paling benar kemudian. Oh, tuh, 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 tuh. Sing mbok tawange 10 to, lima tambah lima 10. Yen sia tambah satu 10. Yen dua tambah kutus 10. Kebenaran itu banyak dari sudut mana, kan itu loh. Kan di sini tuh lo bungut, Bos. Nah, pang bener jelas nama. Lo beli sana nyamuk, ban ya ulian sing nawang. Satu tidak tahu. Ini nyamuk boleh tau nakon nang tau. Iraga patut menjelaskan. Contohnya yang cara kungkungan nyawane dia mau omah. Di kungkungan, di kungkungan. Ada kungkungan di Gelgel, ada kungkungan di Punduk Dawa. Begitu? Mbok isih kan nyawane, yen bener ngalih madu iki ya. Kono contoh, apa yen ada kungkungan sing misi nyawan, kledu misi itu, itu kan bener ngalih madu. Pindah nyawane mai ke Punduk Dawa, keto umpamang bapa. Dot bener ngalih madu, mai ke Punduk Dawa, cek keto. Kungkung kayak gitu, no, kungkung kayak gitu, nah anu, apa adane to? Cagar budaya sing dadi wuk, sing dadi. Ayo tidak nunggu mangkin dari juru malu. Akan sudah rasa. Lingsir, lingsir patut. Lalu takut jadi ayam mangkin. Bener. Yang cagar budaya to, paham pengertian namo mangkin. Pang iya ngerti. Oh, pang sing, pang bener sekan dia lawang, patut cara pelinggih. Nu kéné, kéné malinggih anu. Ayo, yang pertama, ayo, meluncur ke saksi. Oh, di Padmasana, Betara kawitan malinggih. Kéné sing. Om Namo Dewa Disenaya Sarwa Wyapi Waiswaya Padmasana. Oh, Pratishtayarda Nareswarya. Itu adalah linggih Siwa. Maraga Arda Nareswari. Linggih palinggih. Palinggih tempat duduk. Oh. Dadi ya Pak Gubernur. Patuh cara pules di pon ke dadi pules. Di pon dadi pules kuala sing layak. Di balé banjar masih sing ada nak nongol di balé banjar aja dadi pules. Begitu? Kuala sing layak dan itu. Lalu kami, mungkin kalau